Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, lanjutan dari kemarin cek sound. Di video kali ini, sebelum saya cek sound, mau kasih tahu sedikit tentang perbedaan dari saringannya Packing Power 1 dan Altec. Ini punya Altec C17 ya lur. Jadi perbedaannya sudah jelas banget lah, jelas sekali lah ya. Dan dari materialnya pun beda. Ini punya Packing Power 1 lebih tipis, punya Altec lebih tebal, dan bentuknya juga sangat beda. Ini seperti ada bunder-bunderannya, ini enggak ada bunder-bunderan. Dan lubangnya pun beda, ini sangat jauh. Jadi punya karakter tersendiri dari masing-masing merek. Ini punya Altec, ini punya PK1, dan karakter suaranya pun jelas berbeda. Oke, langsung saja. Jadi kita mau mixing ataupun custom knalpot Proot dari knalpot PK1 ini. Mau saya kasih saringannya Altec C17. Suaranya seperti apa? Kita coba. Oke, jadi ini kita masukin pelan-pelan aja lur, karena ada gas woolnya. Oke, kita cek sound suaranya seperti apa lur. Aduh, ya seperti itulah suaranya lur. Suaranya bisa kalian nilai sendiri. Ini pakai saringannya C17 Altec, dan perutnya pakai knalpot Packing Power 1. Jadi kita mixing, kita custom suaranya seperti ini jadinya lur. Silahkan komen buat teman-teman seperti apa. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.